Arve ne son lam than than te. Ma aphan a vote pi ya. Vote pi ya. Hi guys. Kardom, kadokave lang rat atum aphanta. So, welcome back to another vlog. Lasi pini abangke jo. Karbi Anglong kechon phru akam lo. Mane MLA kangvai apor lo. Lasi non abangke hem pen barpo, nepai anparke chesong apai atum aphan non abangke, chesong apai means nephi le he, nephi bisang lasi. Ne mami anke nephi atum aphan non thondunpo, anke ne ta do, latum aphan thondunpo dak, vote kejok adim. Lasi pini abangke lalo, vote pidun nang, nangdun non. Hadak langdam nang koson ma. Chalo. Adim nanglelo yo. Non abangke Dongka Chariali si dolo. Labang non Dongka hospital kedam atovar arut la. Athema netum kejok ni abangke Dongka High School lo. Lasi langdam nang. Chalo. High school si dolo yo. La ne nung langlo te, la high school lo, ingpen na netum area abang kejok ke lapu yo, ne ar-e, lapu si dolo. Dak abang non arleng ave, non ko jokdun serak pu lasi. Mo pen netum mathalo, jokdun lang pu yo la di, mane jongsi arleng do pulote arni khor apot, mo evening an si jok pu pulo. Amatsi non abangke jokdun det pu direct. Ingpen lason lo ha. Alu longlong mati di asili pason dak serial number do. Serial number chechini pulote voter ID det pen ta jok longlo. Serial number chethan nangpo, voter ID chepaklang nangpo kejok longlo. Ingpen jongsi chechini pulote lason kejok jok adim akung long do mati. Lason along le ha. Lasi voter ID chepaklang nangpo, anparke lason bang nangripipo. Nge la dolo pulote voter ID ta kam avelo, la isi pensi chokdetpo. Lasi non abangke pader di pin pen song nai jong tung ong pamale yo. Chalo. Vote kipi athengno, alanghap adung abangke theklonglo yo. Candidate atum arjap sar lo. Mane jongsi nanghem pen nangmathathe si, ma aphansi join ma pulote dak matha meli. So lalo yo, 20 Baithalangso LAC a candidate atum lo. Augustine, Rupsing, Welcome, Sima, Sarsing, Protima, Bikram, Rina. Arjan ke langme yo aya. Well, non abangke joktanglo yo. La ne ring lo. Lasi pamo arlo ne damlo, amatsi la verification along abang ne arjulo. Video en long ma arlo pu amat longle bon pusi nangthaksi ro e. Amatsi ne ta risk ane ta la arlo abang video tule ta lasi non abang tanglo. Ingpen song ne tanglo yo. Kosonlo? Pilo ma? Pilo. Acha, nangning dok candidate abangsi pilo pu. Acha, choklo, lahelo nai. Well, amatsi non abangke netum ta joktanglo ingpen, chesong mami mate nephi, ne mami ne, netum ta joktang thailo, amat non abangke ako hem an thon thu nanglang, hem an thondetpo ako netum abangke chevangthui apsap kam dolang. Lasi non abang car chingthum pu, car hudak si do, alage. Acha, non abang election kopilo keprek ya? Anything? Prapchet. Prapchet. La-an chol mana defense lo. Koson aphi jok pamelo ma? Ha? Jok pamelo ma pu? Ning. Arki bede lo ti ma. Chol arki bede. Ama? Tha puni tha. Amat ati lo damona. Acha, ne ta Hong Kong la. Der u, ber det te. Yeah, non abangke hem dam-et pen ako Dongka vangthulo yo. Abasu Dongka vang ATM along vanglelo, amat kai son ne vlog nanglangdun ver pute nangtum chinipo. Ne kaita vlog along, koson api ho, ne vlog kori bo, mo ATM damte bon chek tipi ta son thotlelo. ATM bon cheklelo. Amat non abangke Dongka police station adung yo, ta dukan along vang. Mane song abang pine kechoi ta, kechoi kejuni. Ya. Pilo choi ka, pilo juni ka yo. So, ta lamso phi chetong thuna. Non abang tanglo yo, anparke. Oh, ingpen pini abang yo. Ne punu car si vek ne car li pini. Ingpen pini abang interesting, vote kipi hadi. Mane vote kipidun dolo, aphong dolo, lapen pini an cholang. First time lo, kedam an joklong phit, arleng si ave yo mane. Koson niyom ne chinidetlo, but interesting. Ya, line pati jok lo. Kedam pen jokdam phit. Lalo, ingpen son alam. Choro ning la election duty ketang atum aphanta hedi. Non la netum dak koson lo pi ho, kejok chat aret puta la election duty ketang atum alanglitum keklem kechat ajoine si chat aret lo. Asam sim lasi chat ajoine si non netum vangphit pen jokphit longlok titilo. Lapen alanglitum aphanta lalo, ahem ari cheuset si along kaprek kaprek kedam lahai rat aphan kepajok longji aphan hedi. Choro re un-e. Yo, ichu along hedi aning sam bike bike mo ya, aping lutoi ti ingthak. Mane nangklim jam le non ta. Oh. So, good evening. Mo pen hem damlo, amat rest rong. Rest ronglo non abang ke aning samlo amat Livin Chesong atum nang call lo. Amatsi aning sam ini pu juam rong na, pijalo thangkam ave le pijalo, amat non abang hem pen nangtetlo alomso. Lapu time spend pu yo jirpo atum pen. Amatsi non song ne alongsi do yo lake. Ara ingni lep lo bike alongsi. Anke non abang netum kai ason ne vlog nanglangdun ver dun chinipo, Livin Mankamang hong lo non abang ke. Lasi hong nanglangpo non 1 ghonta bak chini dalo. Yo non ason nangli der chet pusita nangli ke nanglilo. Livin abang daksi dolo yo. Yo lake. Kolon te nang vote pidun nang ring chebak lang tha. Kolon. Oh, doke dolo de, ari along doke dolo yo. Sabi ni son lam than than te. Ma aphan nang vote pi ya. Vote pi ya. Pi pilo vote. Lalo, ma aphan pi. Vote pi than thelo lake. Secrets. Secret ahok lo de, vote pi. Candidate lo mena ritha. Ahok ma dolo de, vote pi hedi mane koson lo pi ya, bang secret pusi, secret nangpu alam ma aphansi ining do candidate masi pi mati si than ni ma yo konta bang ning do ma chipira pu, chipi jo, chipira lake. Abin. Oh. Ante non pilo klempo. Kya kare? That's a time pass man. Cold drink jidoma pene. De? Cold drink or tea, something, coffee. Okay. Coffee hom na. Cappuccino le, le, oh, ya. Oh. Coffee long itum lo, cappuccino le bupe sta. Song ah? Cold drinks nam rong na. Cold drinks nam rong di. Chalo. Bike ke tiar ya. Bike pump avedet masi pump chipilo yo. 32 dile ba. Non abang aning sam ekdom dongka si nangni lun liyo. Thangta dam thai ave jui thai ave ma, ma non abang ke thumbs up jun bom. Tomon chophang bomlo dak a-hidi akung lasi kaprek la. Oh, thank you. Vin abang ke torch angklan ni lasi kai ason. Lasi pini vlog la-an chotpo, lasi kaprek vlog chetong ne. Jongsi ne dokha like pinon, ingpen subscribe pinon, subscribe non. Lalo, ingpen pin ningje pilo, comment down below. So, kaprek vlog chetong ne. Bye bye.